Dead on arrival iti ospital ti 31 ti tawen na rider lalaki ken residente iti Sinai ti Ilocos Sur, kalpasan nga aksidente a nadungparna ti maysang MPV ti kalsada sa kupen ti barangay 30B Santa Maria iti syudad ti Laoag. Iti investigasyon ti pulisya, ti MPV ngayon maneho met ti 36 ti tawen na lalaki ken residente ti nakapasamakan ti disgrasya ti nakaturong ti amyanan a direksyon, idintong agpapabagatan met a direksyon ti motorsiklo. May pagarup nga dati kalinlinumbana daytoy alugan, idinta aksidente a nadungparna ti sangwanan na paset ti MPV. Dito'y motor, nagkapo dito'y Laoag Lapas Road na napanyan ti dalan nga bypass nga nagturong namit ti abagatan sir. At kas lang kalinlinum ba dito'y motor na in-overtaken na. Then dito'y Mitsubishi Adventure. Tingamin yan balay dito yan ti Laoag ti bypass about to padjay naksar din dito nag-overtake nagsabsabay daw di other vehicles nga padjay nadungparna met dito pa dito Mitsubishi nga nasar din. Kuna ti pulisya ang nakausar ti safety gear ti rider, ngem gapu ti impact, nagsagaba daytoy tinakaro asug-sugat ti naduma-duma paset ti bagina arason ti nakatayan na, idinto asaan met anan ti driver ti MPV. Left front na sir nga ti sound na. Tapos si Jay sa timaman ti motor. Si Jay. Naitaray mo ta si ko dito driver ti motor. Nabigyan da Jay sir hospital. Ang deklarar mo ni dito doktor ang naray-ngay na dead sir din na head injury di siguro di na sir pagbagina naga kasi di si sakanan sabay na fracture. Kabayatan na nadanunan pa ilaing ti news team daytoy maysa nga SUV ang may pagarup nga aksidente anadung parte maysa motorsiklo ti nagbaitan ti barangay Mangato A ken Mangato B ti syudad ti Laoag. Ti rider ti pasirok pa ti SUV. Kuna ti kasinsin na agagalan na ti siket na. Saan met anan dito ni nakalugan ti SUV karaman ti driver. Did na siputan nyo sir nan DJ nakalugan ti motorsiklo? Basta jack pa mababa sir. Ito nalba aglatan. Dati na yung bagata da sigud pulis eh. When sir kasanong dito damage yun sir nino tatkel. Akata awam mabalin na sir at barang kabayaran ti insurance sir. Naka-insurance pa lang, naka-insured. Naka-insured mo sir. Kasi lang itay makita mi nga talaga nga mapanon sir. Golpe latang nga bag kuna naman. Basari ti pulisya addan titulagan digiti dua a partido a karaman ti disgrasya. Iti met obserbasyon da, bimaba ti bilang digiti may record na disgrasya ken patyenda agapu daytoy iti mumasbasit a bilang digiti motorista iti kalsada gapu iti ngumingina a presyo ti petrolyo. Nupay kasta na igedlat tang idawdawat dati agtultuloy a panagadannad digiti motorista. Gusto mat di ko na sir at nawaya natataray naman noon. Kung madlaw mi nga bumbasit ti agdaldalyasan sir. Iti biyang tayo iti PNP sir, hambat nga mangkas ng pagkukurang ti kwatayo pang magbabaga kani ti traveler sa mga ituturong tiwa nga dapat kanayon nga gingingat ti dapat nag-try sir. Mark Magdirila, Balitang Solid North.